Silo 30 October agom longé so nolum ngo appíngém ngolukké oko oko niti niyomém iyédí nolum léngkanpé émna médung. Ngolukké 41 tomkoi kabong. 30 October Bhakha Protistha Dibos ngoluk Mising jonogosti sokolor, émpila supak ngo ajjoko video kídísém lala ladung, nolu appíngé méngkansuka bila. So video sém irop bomdubong, appíngé nolu kala dulang, skip mapé. Kumporanna kumdung ngolukké sidé agér kídísém iyar gíyar boné, sidé dong amo so píané modi so kakumané iyar gíyar bogela bulu gípakkang kubong aika jegalopé. Ngolu sin longéko édémípé gípak payeku. Kumríksudung appíng kolopé ngo Anju Pegu Noro bí. Silo ngolukké Dhemaji Karisuk sé agom longé sém patipé émna médung, 41 tom agom longé. Émpila silo ajjoko protijogita ngé hindung, dekki kabo ngo siné gílen gíla tokmang, émpinamé silo médanna ngolukké agom longé sém ngo ako kangkakupé niti niyom kídísém mane kapé idakdi, ngolukké kapé iyar bomdakdi, kapé gíyar bomdakdi, édém bulum kangki sukolo appíngé sémpiné, meeting no bulu gíkpé lagidak, odokké réngam appíngé yatkum sugela, appíngé agérém geriyar bomna dupé lagidak, odokké sidém nolu kabegé dakboi, sékoi dakgom agotké ipo bonédém, oko potiném pobokadi, oko agomém luyir kadi, oko do mane ngoluk Mising akor sé len kadi bulu igér gugér boné kídídé sé píané moji so katokumabong, émpila bulum kumtat sugela agér sém iyar irop bompé émna médubong. Émpila supak ngo ajjoko ngo sin dup kati uko jolaika, odokké Mising réngam írroi, Mising réngam írroi. Odokké ngoluk Mising agom édéla yokpé lagima. Amém kaisula amiké agomém lupé lagima. Amém kaisula amiké gélodém gépé lagima. Ngolukké kapé idagan. O bao bulu okkom gémodagan, nané babu bulu okkom imodagan ngolu, édémpé lumpak ipénamé, hékaibé town no dung émna, ainé aimangko génam kídídém kangkela ngolu délé géminpé lagima.